Guys, di kesempatan kali ini kami akan mengunjungi tempat yang mungkin sudah banyak dikenal. Barangkali kalian juga pernah ke sana, tapi kali ini kami berniat untuk melepas penat sekaligus melihat bagaimana kabar tempat ini sekarang. Selama tidak berkunjung pasti sudah banyak berubah. Nah, dari Perum Polres Bitung, ayo sama-sama ikuti saya guys, kita cus ke air terjun Parom Waterfall Danowudu. Let's go. Kita sudah tiba nih guys, parkir dulu, setelah itu kita beli tiketnya. Welcome to Parom Waterfall Danowudu Bitung.